Tradycyjna forma małżeństwa polega na tym, że powinno się odrzucić zdanie kocham Cię, bo Cię potrzebuję. To jest takie zdanie, które wzrusza niejedną dziewczynę i chłopaka. Kocham Cię, bo Cię potrzebuję. Dobra, ale ważniejsze jest zdanie potrzebuję Ciebie, bo Cię kocham. To jest zdanie tak zupełnie określające fenomen piękna życia małżeńskiego. Potrzebuję Cię, bo Cię kocham. To znaczy, zwróciłam uwagę w szkole na Ciebie, że chodzisz taki smutny. I zobaczyłam, jaką smutną książkę czytasz. I gdy szliśmy na koncert z młodzieżą, Ty poszedłeś na inny koncert. Znowu muzyki poważnej i smutnej. Ty mnie zaintrygowałeś. Ty mnie zainteresowałeś. Czego Ty chcesz? Jak mogłabym Ci pomóc? To jest najbardziej strzelisty początek do miłości. Nie kocham Cię, bo Cię potrzebuję, bo to jest normalne wygodnictwo. Tylko potrzebuję Cię, bo Cię kocham. Ty mnie intrygujesz. Wobec Ciebie chcę sobie ustawić jakieś zadanie. I to nam naturalnie wychodzi łatwiej przy rodzicielstwie. Jest dużo łatwiej się żyje, jak sobie dziecko nie urodzisz, nie? A jednak jesteś rozkochana w tym, że urodziłaś. Tam jest właśnie, potrzebuję Cię, bo Cię kocham. Przyglądam się, czego chcesz, co znaczy ten płacz, co znaczy ta minka, co znaczy to stępnięcie. Myślę o Twoich marzeniach, próbuję je spełnić. My się tam w ogóle nie boimy zadań. Te zadania nadają sens naszej prozie życia. Natomiast wobec męża czy wobec żony to jest takie żadnych zadań. Miłość to miała spaść ma z nieba, a ja kocham Cię, bo Cię potrzebuję. Nie. Masz, tak jak kiedyś się zainteresowałaś nim i właśnie nim, tak do końca życia masz się interesować nim. A przede wszystkim tym, co jest w nim najbardziej ukryte. Czyli tym, co jest w nim najbardziej wewnętrzne i często też i smutne. Bo takie coś nie mija. Jak ksiądz powiedział, że jak ktoś się spowiada w 18 roku życia z jakiegoś swojego smutku, to w 40 z podobnego się spowiada. Że to się ciągnie za nim. Że jest zakompleksiony i dlatego jest agresywny. No i się spowiada z tej agresji. Bo on ciągle jest zakompleksiony. Jak poznasz żonę, mężu taki smutek, jak go tak pięknie określisz, zrozumiesz i nazwiesz. Jak staniesz się przyjacielem i ochroną występowania tego smutku, ten smutek będzie się pojawiał. Oby dzięki Tobie coraz rzadziej. Bo w tym momencie po pierwsze masz zadanie wobec tego mężczyzny, wobec tej kobiety. Po drugie na całe życie jest bardzo szczęśliwie. Gdy się decydujesz na rodzicielstwo, też na całe życie masz zadanie i Ciebie to raduje. Po trzecie, czujesz się potrzebna w tym małżeństwie, a nie tak jestem pomóc. Po czwarte, jeśli będziesz go w tym wspierać, pomagać, to on będzie bardzo chciał być koło Ciebie. Bo mało ludzi tak pragnie wyczuje jego centralny problem. A chcąc być koło Ciebie, będzie wsłuchiwał się w Ciebie. Więc i Ty będziesz miała z tego zwrotny interes, bo on zacznie z czasem robić to samo Tobie, żeby zajmować się Twoim centralnym problemem. I to jest taka wymiana dawstwa, gdzie jestem wyjątkowym przyjacielem, bo aż tak bliskim i na całe życie mu potrzebnym, bo ta jego słabość do końca nigdy nie przejmie. I ja będę ją kontrolować. Czasami obronię Cię przed ludźmi, nawet coś tam niewinnie kłamiąc. Czasami dam Ci kopniaka, żebyś się nie wygłupiał i to coś zrobił, czego obawiasz się robić. Czasami Cię przytulę, że wiem, dlaczego boisz się to coś robić. Bo takiego przyjaciela każdy mężczyzna nie chciał mieć. A baba może uczwierkać z życiorysu. No to co zrobić, żeby nie czwierkała? Starać się być takim samym przyjacielem dla mnie. Chodzi mi o to, że dawstwo, generalnie w takiej rachubie życiowej, ekonomicznej, prawdziwe dawstwo, jest też opłacalne dla Ciebie. Mówię o szacunku, koniec, kropka. Tak już ma być.
I czy kobieta jesteś bardziej wykształcona, więcej zarabiająca, bardziej operatywna? Mogłaś być, mogłaś nie być. Chcesz być, lubisz to, proszę bardzo. Ale musisz poszanować. Autor tych badań, wielkich badań, światowych już badań, wcześniej europejskich, potem światowych, Czech, profesor Platowkin, powiedział, że jak nie wiesz, za co go szanować, to szanuj go za to, że się ożeni. Bo w dzisiejszych czasach, powiedział profesor Platowkin, żenić się, trzeba być trochę lepszym idiotą. Bo dzisiejszy sfeminizowany świat ustawił człowieka, mężczyznę w takim strachu, wszyscy się raz patrzą, nie? Czy dom zbuduje, czy drzewo posadzi, czy jego dzieci pojadą na narty, czy nie pojadą na narty, ile zarobi. W dzisiejszym świecie mężczyzna na zdjęciu ślubnym przystojny jak cholera wygląda jak wystraszony taki wróbel. Średnio ładna dziewczyna wygląda jak rologryziter. Bo mężczyzna wchodzi naprawdę w tak trudny czas opinii, oceny przez te wszystkie feministki, czy on na pewno w pełni chłop. Natomiast dziewczyna jest w sytuacji komfortowej dzisiaj. Będzie pracować zawodowo, ale go wspiera. Nie będzie pracować zawodowo, no ale jaka matka. 3 razy dziennie na spacer wychodzi. Jeśli on gdzieś tam haruje i te pieniądze zdobywa, ma mały romans, sola świnia, nie dość, że go w domu nie ma, to jeszcze miał ten mały romans. Ale jeśli ona tu jest z dziećmi i ma mały romans na placu zabaw regularnie o tej samej godzinie, nieprzypadkowo przychodzi z jakimś innym tatusiem się spotykając, to się, no i nic dziwnego, męża w domu nie ma. No naprawdę kobiety zabiły w mężczyźnie to, że mężczyzna chce być szanowany. Za co? Za to, że bierze ją pod swoje ramię. No współczesna wyzwolona dziewczyna, pod moje ramię. Ja bym z ciebie wszystko zrobił, ja twoje dzieci wychowam. Dzieciak, że koło mnie jesteś, nie? A zarabiam więcej niż ty. Nie, on musi czuć to, że ona wie, że jakby co, nawet jak na co dzień są podobnie operatywni, czy nawet on mniej, że on po prostu wszystko zrobi, by ratować sytuację ciężką. Że jak będzie powódź, to on znajdzie łódź, że jak będzie wojna, to on wywiezie dzieci, gdzie trzeba. I wykład jest dłuższy, natomiast dowcip powiem, który tak troszkę ilustruje ten wykład. Było małżeństwo, które przeżywało 100. rocznicę ślubu góralskiej, więc w ogóle szaleństwo. Kilka pokoleń obserwowało, jak oni pięknie się kochali. No i jakiś młody Jumas podchodzi do tego staruszka i mówi: niech no góral nam sprzeda tą receptę na szczęśliwe małżeństwo, to przecież już pokolenia opowiadają o szczęśliwym waszym małżeństwie. A ten góral mówi, że to właściwie żaden problem ta recepta. Że oni sobie przed ślubem powiedzieli, że ona się zajmie domem, nastrojem. Uwaga, kobieta z kolei, tak jak mężczyzna szacunku, potrzebuje miłości, wprost, czułości, delikatności. Że ona w domu będzie się zajmować i kwiatki na stole, jedzonko i dzieci, a on jej obiecuje, że jak nie urodza i będą mieli co żyć. Jak dach wiatr zerwie, będzie nowy dach. No i tak całe życie żyli tylko tym postanowieniem. To wystarczy? Oczywiście. A dużo było tych nieszczęść góralu, a Bogu dziękować ani jedno. Słuchajcie, to nie ma znaczenia, naprawdę, ile było tych nieszczęść. Znaczenie ma to, że mężczyzna wchodzi do domu i się mówi: o, już jesteś, a nie: o, dobrze, że jesteś o tych pieluchach. To ma znaczenie. Kobieta z kolei potrzebuje bardzo dużo czułości. I to nie ma znaczenia, czy ona panu mówi, że nie potrzebuje czułości, bo jest bizneswoman. Guzik prawda. Guzik prawda, potrzebuje czułości, tylko najlepiej tajnej, bo jest bizneswoman. Naprawdę potrzebuje. I jeśli mężczyzna tego jej nie daje, to ona potwornie pieniędzy. Ona woli mniej pieniędzy, ale to ciepło, ten uśmiech, to wyczucie jej potrzeby, to wnikanie w jej myślenie. Kobieta chce mówić, co czuje, jak nie czuje, że przeczuje, gdy poczuła. Mężczyzna po prostu nie może. 22. Co czuje, że nie czuje, jak szwagier przyszedł i powiedział do synka: ale ona czuje. Słuchaj, kiwaj głową. Powiedz, przerasta do mnie, ale ty jesteś taka głupia. Potrzebuje tego kobieta.
Taka jest ich natura. I tak się właśnie uzupełniają. Kobieta miłości, mężczyzna szacunku. Naprawdę dziękuję. Dziękuję bardzo.